Gur mí mágad a chean cóla agus níl drogal ar bithorm a haíoach má chuid takeíocht de hort don bhile seo agus mollam an teachta dála éman ó cuimh as ocht an bille a hort os córna dála. Is bille siimplí, crin é agus tense in glec leis an vibe atá an jailt atá déanta idir muintir Ileán na tíre agus muintir na mór tíre agus ní rá sé corm ná cór riamh an jail sin agus tá mesásta go bhfuil muid ar tí an jail sin chuirdeara leis. Mollim an rialtas freisin rud neamhgannách go bhfuil si telteanach gan dolí gcuine an bhile seo. Is deascéil é sin agus is rud maithé. Agus tugann sé ordú menmadom focail an ara nuair a dúirt sé go bhfuil sé sásta ghlacú leis an mille le lasíthe éagsúla. Ach níl mór dom rá níl mé róthasta go bhfuil an tuiscint ceart aige maidir le có deachar is atá sé do muintir Ileán na tíre go ginearálta. Agus tá sé sin soléir ón praseach atá déanta ó híomh Ileán Arden agus an praseach ó híomh cuasaí taistil peibli. Agus so chomh maith leis an bille seo tá gá pránach le policy nua inmharana ó híomh muintir Ileán na tíre agus tásúla agam a chean cóla go be tús próisis nua maidir le na Ileán log ar fud na tíre gar magad.